Je ne suis plus très sûr, mais il me semble bien que mon premier Jerry Lewis, c'était celui-là. L'éblouissant Le Tombeur de ces dames, avec cette entrée en scène de notre héros, parcourant cette sublime maison de poupées, en musique s'il vous plaît. J'étais aux anges, c'était parti pour durer. Très vite, j'ai remonté le temps pour rejoindre le duo qu'avait formé Jerry à ses débuts. Un duo de choc avec le crooner Dino Martino, alias Dean Martin. Ensemble, Dean et Jerry n'étaient jamais loin de la comédie musicale, comme dans cette performance en cabaret dans Amour, délices et golf. Les mêmes se montraient très à l'aise dans un répertoire nettement plus country. C'était dans le trouillard du Far West et ça flattait mon goût du western. J'aimais bien aussi cette danse de cheerleaders dans un pitre au pensionnat dans lequel Jerry Lewis volait un peu la vedette à son camarade Dean Martin. Mais je préférais encore ce numéro très artistique où il était question d'art moderne et de Montmartre. C'était dans Artiste et modèle de Frank Tashlin, un des meilleurs films réunissant le duo. Cela dit, ce trio en voiture avec Jerry comme soliste avait vraiment du chien, et je dois dire que les mines peinées de Dean m'amusaient énormément. Il paraît que ces deux-là étaient un peu comme chien et chat, mais ça ne les empêchait pas de s'entraider, comme dans cette sérénade où Jerry était doublé par le crooner en chef, Dean Martin. Résultat des courses, complémentarité parfaite. Bon, évidemment, un jour, Jerry avait décidé de voler de ses propres ailes. Et il était devenu lui aussi un vrai crooner. La preuve, cette interprétation de That All Black Magic par le grand Buddy Love, sur les yeux énamourés de l'adorable Stella Stevens. C'était dans Dr. Jerry et Mr. Love, et je dois dire que je ne m'en suis jamais lassé. Cela dit, ce n'était pas le premier standard que Jerry avait interprété, parce que déjà, dans Le Délinquant involontaire, il était très convaincant dans cette version de By Myself, qui vaut presque celle de Fred Astaire au début de Tous en scène. Évidemment, il y avait aussi cet autre genre de chanson où Lewis, dans Jerry souffre-douleur, tentait de coïncider avec son propre doublage. Mais dans le même Jerry souffre-douleur, j'avais un petit faible pour ces trois choristes furieusement yéyés. D'ailleurs, Jerry avait tout essayé. Le théâtre No dans Jerry la Grande Gueule, dans une scène assez hilarante qui passerait difficilement aujourd'hui, si vous voyez ce que je veux dire. Ou plus improbable encore, cette danse du ventre voilé dans Un galop du diable, que d'aucuns pourraient trouver discutable, ce qui n'est pas mon cas. Jerry s'était même transformé en Travolta dans Au boulot de Jerry, et franchement, dans le registre de la Saturday Night Fever, il s'en sortait pas mal le Jerry. Évidemment, ça ne valait pas ce twist méchamment endiablé dans Jerry souffre-douleur. Ou encore cette descente d'escalier où, sur du Count Basie orchestra dans Cendrillon au grand pied, le gars Jerry était vraiment super classe. Sinon, cette performance du Dr. Jerry me mettait en joie à chaque fois que j'y revenais. Je crois que mon numéro préféré, c'était peut-être ce ballet de clown braqueur de banque dans Smorgasbord, qui dansait sur New York, New York, spécialement pour les caméras de surveillance.
fait, dans l'abondante filmographie de Jerry Lewis, il y avait beaucoup de duos. Comme ce numéro assez étourdissant dans Le Tombeur de ces dames. Surtout, il y avait cet autre duo avec la femme araignée, sur un plateau en blanc immaculé, comme un rêve éveillé, toujours dans Le Tombeur de ces dames. J'appelle ça un éblouissement. D'ailleurs, l'année d'avant, l'extraterrestre Jerry avait déjà dansé avec une fille en collant noir sur une rythmique jazz, et c'était aussi du plus bel effet. Mais enfin, dans l'increvable Jerry, ça chauffait terriblement pour Jerry dans ce twist jazzé avec une partenaire au diapason, le genre de truc qui vous donne la pêche pour toute la journée. Tout comme cette danse dans l'escalier avec la géniale Shirley MacLaine dans Artistes et modèles. D'ailleurs, Jerry aimait vraiment les femmes entreprenantes. La preuve, cette danse assez torride dans Un pitre au pensionnat. Parfois, notre Jerry aimait varier les plaisirs et les partenaires. En troupe le danser, cigarette contre cigarette dans Componne-toi Jerry. Exécutant un tango du meilleur aloi avec George Raft, un partenaire de choix. Sans oublier cette danse improbable au ralenti avec un partenaire, comment dire, assez particulier, que je vous laisse reconnaître. Pour info, c'était dans Yaya mon général, chaînon manquant entre To Be or Not To Be et Inglourious Basterds. Il avait même fait quelques pas de danse avec un ballet, le Jerry. D'ailleurs, puisqu'on est dans le registre domestique, j'avais un faible pour cet aspirateur devenu fou. Ça aurait pu s'appeler Apocalypse Now, mais c'était dans un chef de rayon explosif. Et dans l'increvable Jerry, ces tondeuses en bande organisée me faisaient autant flipper que Jerry. Un peu comme un cauchemar dont j'avais du mal à m'extirper. Bon, tout de même, Jerry était nettement plus à l'aise aux presses orange. Et finalement, c'était toujours de la danse. Mais ce que préférait Jerry par-dessus tout, c'était la direction d'orchestre. Dans Le Délinquant volontaire, il dirigeait une petite symphonie de sons électroniques, genre terre et mine, que n'aurait pas renié Pierre-Henry, j'en suis sûr. Dans Le Dingue du Palace, il menait à la baguette un orchestre tout entier, dans une immense salle des fêtes, dans le genre difficile de faire mieux. Ah si, peut-être, ce classique des conseils d'administration sur fond de Count Basie, encore lui, dans Le Zinzin d'Hollywood. Autre classique, ce concerto pour machine à écrire, dans un chef de rayon explosif. Comme moi, vous avez peut-être vu la version de Michel Leb, mais bon, quand même, rien ne vaut l'original, n'est-ce pas? Sinon, dans Artistes et modèles, Jerry excellait au piano sous les yeux admiratifs du camarade Dean Martin. Je suis sûr qu'il n'aurait même pas réussi à en faire autant. Jerry était encore meilleur à la harpe, et là, franchement, j'étais soufflé. À la batterie, dans Mince de Planète, il se débrouillait comme un chef. Et là, vraiment, j'aurais aimé avoir les mêmes pouvoirs que lui.
Et puis, pour finir en beauté, voici Jerry en homme orchestre dans Cendrillon au grand pied, sur l'adorable Cute, toujours de l'ami Count Basie. Un orchestre à lui tout seul, vous dis-je. Un orchestre qui me faisait rêver et qui me permettait de plier bagages en plein swing, que dis-je, en pleine extase. Jerry sera toujours Jerry, c'est moi qui vous le dis. That's